Lisa, venga. Che rifendo Lisa. Άρας, Βανέν. Τα χήματα Μαρίνη εκφαρδαχιάν. Κατούρχιου υπήρεν κλίρ. Swyddo yw hwn yn gwybod nag y dosaws. Wedyn ni bod fwy eisiau hwn yno chi. Be di'r dŵr golchi llestri yma? Mae'r tegell ymlaen dy fi. A dim smygu, ond nhw'n wael i chi. Dim smocio. Tef o'r pethau cwdyn na. Rwy'n beth i yma, wy'n starfo. Dim ond rhywna. Dwi'n gwybod bod bisged i Mari yn mynd nôl i'r bedwaredd ganrif ar bymtheg. Fascinating. Mae nhw'n teisio fel yna fyd. Jamie Dodgers ma. Wel, dyma ni. Swyddfa newydd. Dechreuad newydd. Asiantaeth detective Gary Tryfan. Fan co? Ac os na ffoni thrwy'n heddiw, bydd yr asiantaeth di gorffan gynno gychwyn. Pwyll ac amynedd, Mr. Tryfan. Pwy llag ymynedd? Pwy di nhw? Iechyd da. Iechyd da. Reit. Dyna ddigon. Dwi'n mynd. Dile! I chwilio am debot. Welys di'n erioed. Yeah. Short and stout. Little handle, little spout. Dangosai ti wedyn byddi panad go iawn. Gary. Croen i byn ôl ar i dalp na heddi. Sa'n licio meddwl amdano fe'n cysgu fan hyn. Ti'n meddwl bod hwnnw'n mynd i weithio? Be? Ti a fi? Wel, wy'n fodlon o'i go iddo fe. Ti, fi a Gary. Datrys dirgelion. O, dim ond os ys dirgelion yw datrys, like. O, oh, beth yw fascination chi merched y drycha? Ma... Oh. Hyfryd, yndyw e? Ffrenig. Ffrenig? Be mae'r rhain i'n wybod am de? Bargen am 400. 400 pint? Os gynnwch chi'n rhywbeth rhatach? Faint yn rhatach? 300, 90 a 5 o bunnoedd yn rhatach. Antiques wy'n ei werthu, nag e bric a brac. Ydw'n diodd at e, cwdyn eto. OK. OK. Dewch chi'n un i. Present sy'n mynd i mewn lan lloft. Wi ffili godde tea bags chwaith. Diolch. Na, na. Diolch i chi. Iawn. Mae honna i fod am y gwddw na. Gymrych i fi? Naf. Diddorol. Chi'n gryf. Yn benderfynol. Galed hyd yn oed. Ar y tu allan, ty beth? Ddim plant eto. Nw ddylech chi ddim i gadael nhw'n rhy hwyr. Ah, mae na ddyn. Tal, tywyll, ifanc neu hen. A'r linell fywyd fan hyn yn... Beth?
Pidwch gwrando arna i, mwy jyst yn mwydro. Chi yn edrych yn brydferth yn honna. Nag yn i sy'n dewis y pethau yn bywyd. Nhw sy'n dewis ni. Oeddech chi'n gwybod na? Mwynhewch chi. Diolch. Siŵr bod ni ddim wedi cwrdd o'r blaen. Fyddai fydd yn anghofio gwyneb. Ne, llonydd. Mae'n gelfyddyd i'ch chi'n gweld. Sheaf, hyn ffasiwn. Tynnu hainen denau o groen i ffwrdd. Mae'n rhaid darllen y gwyneb. Dilyn y cnawd. A dim ond barbwr iawn sy'n gallu wneud na. Oedd bobl yn ymddiried yno ni blynydd yn ôl, chi'n gweld. O'n nhw'n dod ato ni. Nid yn ei danedd. Llawdriniaethau. Tynnu gwaed. Cymwch chi'r poli yn yr enghraifft. Edrych mor ddiniwed o diwedd. Ond o'ch chi'n gwybod taw clytiau wedi socio yna gwaed? Oedd y coch wedi cael ei roi ar bolin gwyn i sychu. A rhen i wedi troi lli rownd a rownd a rownd. O, mae'n ddrwg da fi. Mae'n wir ddrwg da fi. Pidwch â chafwrdd o'r gadewch ei fod naeth y sychu ar ben ei hun. Yna ddigon. O, falle fod eisiau tamen nhw Eli ar y clwy na. Mae'n ddrwg iawn da fi. Dwi heb dorri clwy. Faint sy'n arna i chi? O, na, os ych chi'n rhoi clwy, allwch chi beth o chodi. Iawn, diolch. O, pidwch anghofio hwn. Ar un pryd. Oeddech chi yn edrych am rhywbeth yn benodol? Na. Na, ddim am rhywbeth. Am rywun. Faint i'r rhain? Mae'r brysau arnyn nhw. Gari Tryfan. Maen nhw'n bryn iawn erbyn hyn, mae'n debyg. Wel, mae hwn wedi gweld dyddiau gwell. Fel Gary Tryfan ei hun. Mae comic i gael am Gary Tryfan. Chi'n gyfarwydd â Gary Tryfan? Trenny. Trenny be? Mae diwy gyda ni bellach. Mae fe fe fan hyn. Flippin' heck, Lace. Rhan ei magazine tro nesa, neu ti? Ti'n spwco fi mas, man.
Pam nath e ddim gweitha ni? Falle bod e ddim yn gwybod. Mae'n eitha cool o, yndi we? Trafs ni mewn comics. Mae fe nhw. Oes na rwy'n yn mynd i atab y ffôn na. Gary, trafod yn co. Ie. Ie. Ar goll. Rhaid defnyddio dŵr da, dŵr glân, ffres o'r tap. Cnesu'r tebod wedyn. Mae'r Tseiniaid di dallt y pethau yma ti gweld, Lisa. Wrth gwrs, allai di gallu'n iawn bod chi'n becs o. Ddim ers wythnos. Ma' nhw'n deall bod angen. Gwahanol dymheredd dŵr ar wahanol fathau o de. Neu mae'r dail yn agor yn rhy gyflym, a blas chwerw mynd ar y cyfan. Oedd e di mynd off i fod cyn de blani. Rwy'n dechrau meddwl byddai neb yn ffonio. Chi'n meddwl bod rhywbeth yn ei boeni fe? Oedd dy fi bob fydd. Eithoch chi mas o fe i'r cenel, a... chi'n cadw'r bachgen mewn cenel. O, nawr, hang on, reverse. Ci yw e? Er mwyn tad. Na. Na, wrth gwrs. Newn ni'n gore. Diolch. Wel, mae fe'n waith. Deith rhywbeth, fi'n gwybod. Gary, mae hwnna'n dal i weidi. No, fydd yn iawn. Right, we off. Dwi'n mynd gweld much point o aros rhwm yn un heddi. Leis? O. Ei, oswch funud. Mae'r te bron yn barod. Wel... Ychyd da. Sylwft. Di'n joc gan? Wel, cerddos, ti'n ffaffi? Reith yr awyr iach les i fi. Mae rhaid ti weithio fe. Fi? Ie, yeah, wel ti yw ei ffrindau.
sy'n rhyfedd bod chi'n gweld pethau. Ni'n bryd wytio nes i. Gormod o de a gormod o rein. Bingo! Wedi ffindo bingo, ci. Ti'n siŵr mae'r un iawn sy'n gynti? Sdyn lot o bobl yn galw ci nhw'n bingo. Na no, noi colo'r diamond yn o eich waith. Ei, chi'n meddwl mai tŵ fat lady sy'n bio fe? Reit, tyd cai, o'n i gasglu o. Wedyn o'n i ar ôl y barbwr ma. A be wyf o'n ei ta? Wel, mae isio twtio dipyn ar y lle ma. Hang on, a fi sy'n fod neud na'i fe, achos do merch i fi. Ni ddim yn 1957 nawr, Gary. Bad move. Real bad move. Dim dyna ni feddwl. Wel, na fel oedd e'n swno i fi. Suicidal, in fact. Da ni'n gweithredu fel tîm. Y ddoiwch chi fe? Tra bod fi'n aros gytra'n gwisgo ffedog. Odi, diolch. Chi'n setlo mewn, fyny grisio? Ydyn, diolch. Beth y gweithodd i'r barbwr? O, mae'r siop wedi bod yn wag ers blynydde. Pawb yn setlo? Ie, gret. Mae e'n gyfarwdd. Pwy? Yr hynna. Ti'n golygus. Sa i di meddwl amdano yma. Dewch, dewch. Mae rhaid i fynd. Dewch, fel y mynnwch chi. Chi'n iawn? Mae e'n lyfo chi, ie? Mi ddim yn lyfo fo. Pam sa ti di deud bod y perchnogion ar ei gwylia? O'n i'n gwybod fyddwch chi ddim eisiau mynd i nôl e wedyn. Anyway, so nhw'n trysto Kennels, a maen nhw'n fodlon talu ni edrych ar ôl e'n wythnos. Be ti'n gweud bingo, bingo, flyfi, wifi, wifi, wifi. Cyr hech. Oi. So mae'n gyfarwydd y iaith fel yna. Anyway, dylwch chi bod yn ddiolchgar. Bingo fan hyn sy'n mynd i talu rent ni mis yma. Dys gna'n siŵr bod o ddim yn pi-pi yn y car. Dyna i gyd. Bingo. Lisa. Lisa. Bingo. Gary, mae rhywbeth arall odd yn ymlaen yn un. Chi'n iawn am y barbwr? O'n i'n ama. Nath o dynnu gwaed. Nath o hyd yn oed ddeud bod yn nabod yn wynab i. Gary, nes i hefyd ffindo hwn lawr stor. Alla'i'm gweld enw gwasg, dim enw dim byd. So'r hanes yn real, like, ydi e? Wrth gwrs nad ydi o. Rhywun wneud fast buck. Hwn sy'n ymhoeni. Gret. Cael yn siafio gan farbwr anweledig. A rwan ti'n deud mod i di marw. Joc yw eisiau fod. Ti'n meddwl bod hyn yn ddoniol? Reit. Sens nawr, beth am mynd i fynd na? Ystrad fflir yw hwn yn Sir Aberteifi. Trychwch, sy'n byd arall yn ei wneud, os e? So'r case the century mynd i ddod mewn heddi. Allwn ni weld wedyn i fod yn ffug, ffuglen comic. Iawn.
yn dal i weidi. Sorry, Dori, ar draws y party atmosphere, ond mae Bingo eisiau pipi. O, ti medru dacht? Cwn rwan, wyt ti? Wel, wedi gweithio mas ei fod yn cyfarth unwaith am BP a dwywaith am, you know. Iawn, gan mae unwaith gyfarthodd o, na ni gario ymlaen. Flipping key. Cai, ydyn ni mewn mynwen. Sorry, ond sain diall, beth sy'n bod yn yma? Wel, wyt ti ffindio fe'n gloi cyn iddo fe ddechrau clofio? Mynwent, llawn esgyrn. Bingo! Ffordd hyn. Bingo! Bingo. Serious nawr. Chi'n siŵr, my friend? Dyna mae'n ddangos yn hwn. Bingo. Bingo? Bingo? Pwy sy'n na? Bingo? Lisa? Gary? Oh! Nes ti bron o'i harten i fi. Be ti'n neud mewn mynwent ar Bendinan? Y nosi, ti'n mo? Dyle ti fy'n adref, falle? Ma'n yma. Y fynwent yw efe. Ti'n mynd i gwybod tynnu lluniau... blodau... ceir... rainbows... Bethau fel yna? Oeddech chi'n gwybod bod rai bobl yn cael eu claddu yn y byddi anghywir? Ydyn nhw? Yn y llefydd anghywir. Ti'n chwarae hide and seek, wyt ti? Dere, a ti'n ôl i'r eglwys, mae mam yn disgwyl amdano ti, siwr o fod. Oi, sy'n bod yn y tŷ? Y bobl tlawd i gyd sydd yn yna fe. A'r bobl ddrwg. Ei, mae'n ein fyddwn ni'n cwpla lan efe, Bingo. Oi, Shorty! Shorty? Beth sy'n mynd mlaen, Gary? Mae yna rhywun yn gwybod rhywbeth. Pwy sgwenodd y sothech yma? Chai'n diach, Chris. Cai! O, fi'n gweithio chi, Mr. Trev.
Os chi di gael claddu fan hyn, chi mewn serious good company. Cai. Be? Oh, sorry. Y bydd na. Chi di gweld merch fach rhywle? Merch? Cot coch, di oedran... Na? Mae'r lle mae'n rhoi creeps i fi. Well weird. Ti'n gweithio i... Barbwr sy'n diflannu. Little Red Riding on my monument. A... A flippin' heck. Cai? O na, sa'i credu hwn. Be? Na hi. Y ferch. Y ferch wy newydd bod yn siarad gyda. Oedd hi just... Oedd hi'n warau hide and seek? Mewn mynwent! Cai, stopai! Ti'n ala ofon yna i! Sa'i gwy celwydd? Fi, newydd bod yn siarad, a hi. Mary Ellen Jones. Hunodd ar Hydref y 15fed, 1950. Ti'n siŵr? Dewch. Bydd na gofnod yn yr eglwys. Mae hi'n hwyr. Bydd y records ar-lein, beth bynnag. Bingo. Bingo. Well ni ffindo bingo. Yeah. M.O.M.-like? Yeah. Falle bydd pethau'n gliriach yn y bora. Be ti'n neud, mam, o'r gynnar? You snooze, you lose. Os o gos gyndwyr nawdd ar ôl wedi cael casual chat desbryd. Anyway, wy eisiau ffynu mas mwy am byddu'r farch fach, na. Ti'n gweld Mari Elin, Gary a'i farbwr, fi bydd yn gweld yn eson. Bore da. Laddwn i am sigl. Coffi. Yn saffach nod yr y te i chi. Bingo. Be mae fe di wneud nawr, to? Y ferch. Mari Elin Jones. Mother Alice Edith Jones. Tad unknown. Siw bod rhywbeth yn y records am ei mam hi. Oh, Bryl. Jones. Mae'n milodd y Joneses. Lle ti'n mynd? O'n i'n cael yn dysgu yn y heddlu os yn stuck i fynd ôl i'r dechrau. Mae rhaid cael tystiolaeth. Rhywbeth solid i weithio yna. Lle helpu chi? Prynais i gomic yma cwbl o ddyddiau yn ôl. O'n i eisiau gwybod o legeithio chi dda. Easy come, easy go yw yn y lle yma, cariad. Less questions asked y gorau, ie. Ond mae'n bwysig. Mae'n drwg, dy fi. Falle bydd eich graig chi'n gwybod. Graig? O, mae'n flin dy fi eich ffrind chi ar y stondin. Granda, cariad. Wedi redeg y stondin yma ar ben yn hunain ers i 20 mlynedd. Nawr os chi ddim yn mynd i brynu rhywbeth, mae cwsmer dy fi. Fenyw yma, fi es i'n siarad â hi. Menyw? Yn gweithio'r stondin yma, so fe'n gwybod yn byd amdani hi. Fi a Little Red Riding. Gary a'i siop back and sides. Ti nawr yn gweld menyw adod. Ond fi es i'n siarad â hi. Wi jyst ddim yn gwybod ble i ddechrau. Wel, be am hwn? Mae'n yn gweithio'n y registry. Death certificate Mary Ellen. Gafodd ei bwrw lawr y car. A ram? No chance i fi, man. Dwi wedi loads o records i fynd trwy iddyn nhw. Paned bach yn gynta. Neu rhywbeth cryfach, falle. Ei, wy'n credu dylai ti adl y spirits i fod. Joe!
Be ti'n yma? Fili cysgu. Na fi na chwaith. Meddwl am y fenyw na, lle weles i fi gynta. A mae'r drych ma. Edrych. Cwrs. Sylweddolis i gyna. Dwi'n si sŵ yna. Omnia vanitas. All is vanity. Hubris neu balchder. Un o'r saith pechod marwol. Felly, mae yna gysylltiad rhwng ystrad fflir a'r drych yma a'r barbwr. Gari, sef yn iach. Cysgu fan hyn fel... fel byw yn amgueddfa. Lle'n meddwl am le gwell i fi. Hen betha. Betha o'r gorffennol. Ond chi ddim o'r gorffennol. Wel... Gari... Mae hwnna'n... mae hwnna'n dal... Codi braw arno ni. Be' o leisa ni, ma'n ta? Fili cysgu. Reit, fi di bod yn astudio'r llyfrin a ffindio ni ar lawr neithwr. Hieronymus Bosch, yn ffegfed ganrif. The Seven Deadly Sins, y saith pechod marwol. Solwch ar praid. Chi'n gallu gweld beth sy'n dal y drych ma'n edrych mewn iddo? Creepy. Balchder. Y pechod gwreiddiol a gweitha. Y pechod mae'r rhan fwyaf o'r pechodau eraill i gyd yn tarddio honno. Y diafol yn siôl yn Salem. Yn hollol. Sian Owen, ti'n ofawnog yn falch o'r siôl newydd oedd hi'n gwisgo yn y capel. Yeah, I get it. A'r diafol yn ddangos yn y siôl. Mae hwn hefyd. Charles Allen Gilbert. All is vanity. Omnia vanitas. Ti'n gallu gweld am? Be, sgol? Penglog, ie, ond be arall ti'n gallu gweld? Be fi fod i weld? Flippin' heck. Menyw ar bwys dressing table yw e. Mae rhywun yn trio gweud o beth wrthyn ni. Reit, wi'n mynd i fynd i'r amgueddfa. Siawns fydd na arbenigwr yn fanna'n gwybod rhywbeth am hyn ddrychau. Faint ti eisiau stiwon am to? Iawn. Neith Cai a fi na'n ôl i ystrad fflir. Berit bod ni di methu rhywbeth. Straina. Hang on nawr, be am y te? Wedi bod yn neud hwnna'r sawr. Anghofio fo. Chi'n weindio fi right lan nawr, chi'ch dau. Serious nawr. Bingo! Rhywbeth rhyfedd yn eich neighborhood. Pwy chi'n mynd i alw? Cai a bingo! Gwrandwch, mae da fi ddiddordeb yn y drych. Wi jyst eisiau ffindio mas mwy amdano fe'n gyd. Allai ddim gadael unrhyw Tom, Dick a Harry. Bydda i ddim yn yr amgueddfa am hir. Awr neu ddwy. Mae hwn yn antic gwerthfawr. A falle fydde'n fwy gwerthfawr fyth pan cael Anes llawn, e? No. Cymerwch e. Bydde nôl dych chi cyn i chi droi rownd. A dalai amdano fe os dorai fe. So not funny, Gariad. Heddiw, Cai. Sa'n gwybod lle mae gyd yn dod o? Wi siŵr bod e'n diabetic. Oedd mam gyr un peth. O, dwi'n go. Nw'n ti. O, boi. Sna'n Brys. Met arall. O'r swyfa bapurau. Alice Edith Jones. Blinkin' heck.
Lladdodd hi'r dyn oedd hi'n meddwl oedd yn draifo'r car. Nath fwrw a lladd ei merch fach hi. A wedyn topo hi hunan. Topo hi hunan? Lladd ei hunan. Alice Edith Jones. Alice Jones. Sgwennu popeth yn yr hen lyfr bach ma. Alice Jones. Ha, dyma ni. Do ddim yn hapus efo'r heddlu lleol. Di gofyn i mi i weld ni. Os dwi'n cofio'n iawn, fi ddim beio pawb a phopeth am farwolaeth i merch fath i. Dros hanner canrif yn ôl. Sut? I'r lycer di. Fan oedd hi'n byw. Hold on, o'n i'n meddwl bod ni'n mynd i'r lle Monks. I'r yda ni. Mae'n reit drws nesa. Spooky. Croeso nhw, Bingo. Nath hi ofyn i chi helpu hi. Lladd i hi. Ie. Ie, byddan o falus. Fel chi wedyn. Wel. O, beth sy'n gyda chi fan hyn? Diddorol ti hwnt. Geralt dwi. Fi yw'r curadur sy'n edrych ar ôl y creiriau hynna yn yr amgyddfa. Ond drachau. Drachau fy... hoff bethau. Mae yna rhyw angen yn nhw'n i gyd. Leisa. I weld yn hadlywyrchiad. Lle gen i'n cael yn denu tuag at yn hunain. Pa mor aml fyddwch chi'n edrych mewn drych? Ddim yn aml. Dewch, Leisa. A wyneb prydferth fel yna? Mae'r amgueddfa yma fel ail gartref yn mi bellach. Mae yna ofergoeledd ofnadw am ddrychau, chi'n gweld? 7 mlynedd o anlwg. Sa'n credu mewn pethau fel yna.